ভাঙে, মানুষের ঠেং ভাঙে, এটা এখন আমরা প্রতিরোধ করতে হবে। এটা নিয়ে মানে আমরা কোনো বিজেপির বিরোধী না, আইপিএফটির বিরোধী না, মানে আমরা 3 নম্বর ওয়ার্ড। 3 নম্বর ওয়ার্ডের আমরা সবাই, আমরা যাতে আমরার গণ অধিকার পাই, আমরা যাতে সুখে শান্তিতে থাকতে পারি। আমরা কোনো পার্টি বা কোনো পার্টির বিরোধী না, আমরা মানে চাই যেই আমাদের ভালোবাসা দিতে পারে, যে আমাদের সুযোগ সুবিধা দিতে পারে, আমরা তার মতে আছি। এখন আমরা উনি যে আমার সঙ্গে আছেন দাদা, তাই নিয়ে আমরা অনেক কিছু ফর্মুলা দেখাইছে, ঠিক আছে, আমরা সবাই মিলে বলছি যে আমরা একমতে আছি। আঙ্কেল, আপনার নাম কি? আমার নাম সুলতান মিয়া। 40 থেকে 50। আমরা এখান থেকে 40 হইতে 50 পরিবার আছি আমরা এখানে। 40-50 পরিবার কি রাজা সাপোর্টে থাকবা? হ্যাঁ, আমরা সবাই থাকবো। আছি। ঠিক আছে। Takhurok, wansok di, khachong di, chwng kunu party ni birodhi ya. Tabuk chini Maharaja achai phaikha ba bachai phaikha Tipra Motha, Tiprasa rokno shanti o tubunani bagwi. Tini o jaga purbo Juktolini Gaonsabhani, chini oro Muslim dhormo borok Allah no surio, bongni dikholono phailaikha chwng. Tamni hinkhe kubui chwng kemoni party ni birodhi ya, borok bo o kokno sao. Tamni khe borok wngwi borokni odhikar manthai abo chwng mannani nangnai. Borok o kokno sao. Bongni kunu minority ya, borok bo chini o Tipra hani. Agi rajani amalo kunu Muslim, Hindu, Christian, Buddhist ni basiya. Tabuk je o 70 bosoro chwngno jebabe satok pitok wngkha, khoroksa election pass wngwi thangkhano nok swbaijago, bujago, tokjago, gari swbaijago, rang jobordosti khe rang najago. Aboni bagwi osojjo nangkha chini bororok. A osojjo nangmani abo oswkni saimaliya hai se. Jemon, musuk kurbani khainai, bupham chawi akaima hai. A bupham chanani kebo muchungliya. Aboni bagwi borok tabuk jottono oroni jora tongnai borok chini Maharajani saputo, Maharajani chobao borok bacha phaikha, Maharajano sohojogita rwnani bagwi. Aboni bagwino ang belai belai kheno hambai ma rwo, belai belai khe chini Maharajano hambai ma rwo, o Tipra Motha khamani bagwi. Tabuk oroni sara chini Tripura hani jara Muslim tongnairok jotono chini rajani saputo borok jogdan khaikha. Borok kunu nini ani kwrwi, ekmatro chwngno phiyogwi manai Allah ar chini Maharaja. Aswkno borokni biswas. A biswasno twino tini ang oro bachajak. Ang o kaisa nok kwthar, surimani nok bwskango ang oro tatal saya. Ang oro, ang nijeno leader wngnani hwnwi ang o jaga phaimani ya. Tamni hinkhe borokni suk duk nainani bagwi ang phaikha, borokbo support khaikha. Aboni bagwi aswk jora twi jotto takhuk tei bukhukrokno hambai. কাকু, আপনার নাম? আমার নাম দুদু মিয়া, জরিবাড়ি জামে মসজিদ কমিটির সেক্রেটারি আমি। আমাদের এই সমাজের মধ্যে টোটাল 35 পরিবার আছে। আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে দেখেছি অনেক রাজনৈতিক দল, অনেক রাজনৈতিক দলের মতামত আমরা দেখেছি, কিন্তু এই দুই এক বছরের মধ্যে দেখছি যে ত্রিপুরা রাজার এই মহারাজা যেভাবে চালাচ্ছে, জাতি উপজাতি সবাইকে একসাথে নিয়ে কাজ করার যে অঙ্গীকার চালাচ্ছে, খুব ভালো দেখা যাচ্ছে। তাই বলে আমরা আজ থেকে মহারাজার সাপোর্টে সবাই কাজ করার জন্য সমর্থন নিয়েছি। এই বলে আমার কথা শেষ করছি। এটা কয় পরিবার? 35 পরিবার। 35 পরিবার। Belai belai kheno hambai ma rwo chini o jagao chini thuruk dophani borok rokno. Borok chini Maharajano rakhno hamjago, mane chubanani bagwi borok phaio. Chwng tabuk BJP ni birodhi ya, ba IPFT ni birodhi ya. Chwng naharmung tamo chini Maharaja samani tamo Greater Tipraland. Greater Tipraland no twiwi tini chini o Poromnagar Jogaibari, Jogaibari koi nong ward? 4 nong ward. O 4 nong ward ni kaisa mojit tongo. O mojit ni joto poribar tongnai, borok jotono Maharajano support khaikha. Aboni bagwi ani kha khub tongthokha. Tamni hinkhe tini o jagao ang je bachai kok sai tongmani, ang sak sak ang leader hinwi mani kok ya. Sak sak kotor gosima kotor wngya, dol jebabe kotor hwno, bo se kotor wngnai. Tabuk chini rajano jotono kotor hinwi chongkha, ha bugra hisabe jotono mani nakha, tabuk chini thuruk dophani bisingo. Tini no at first, tini February ni 12 tarigo yapri bokha, yapri rwkha ang tini Maharaja ni samung tangnani bagwi, Maharaja ni defense ni bagwi. Tini o jagao kuno wansa Tiprasa hwnwi kwrwi. Karon tamni hinkhe amra শুধু খালি ভাত খাইতে পারিনি, কিন্তু ভাত খাইতে গেলে অনেক কিছু তরকারি, শাক সবজি বানাইতে হয়, চার পাঁচ প্রকার তরকারি বানাইতে হয়। একটা তরকারির মধ্যে অনেক কিছু দিতে লাগে, এখানে হলুদ লাগে, লবণ লাগে, কত কিছু লাগে আইটেম। এর জন্য আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যতে বসবাস করতে হলে সব মানুষের দরকার, কিন্তু এর জন্য আমাদের মুসলিম ভাইরা আমাদের মহারাজাদের সাপোর্টে ব্যানার ধরি এখন একখানে লড়াই করার জন্য দাঁড়াইছে। আমরা আর কোনোদিন ভয় করব না। সৎ পথে আমরা যাবো, আল্লাহর নামে আমরা মরবো, আল্লাহর সাথে আমরা দেখা করব। এই সৎ পথ নিয়েই তারা আজকে এই কথা দিচ্ছে, আমি বিশ্বাস করছি, কিন্তু এই বিশ্বাস কোনোদিন হারে যাব না। এতে তো আমাদের বক্তব্য। সবাইকে আমি ধন্যবাদ।